Oke Mas Bro, jumpa lagi dengan Abimot. Kita review burung tegalan Mas Bro. Nah, di sini terlihat jelas Mas Bro. Yang sebelah kiri ini burung terujukan yang sudah lama saya rawat. Nah, sebelah kanan ini yang baru saya dapat. Saya suka sama burung yang sebelah kanan ini karena dia punya warna itu beda Mas Bro. Nggak tahu ini jenis terujukan apa, tapi saya baru tahu ini Mas Bro. Dadanya agak coklat, nggak putih, kepalanya juga coklat, bulu putihnya itu sedikit. Kalau sebelah kanan itu burung terujukan normal Mas Bro ya, dia terlihat banyak warna bulu putihnya. Oke Mas Bro, ini mau saya rawat, saya bersihin kotorannya, akan review lagi ke depannya kalau sudah memang lumayan jinak, sudah lumayan gacor, kita review lagi Mas Bro. Oke ya Mas Bro, sekarang kita waktunya bersihin kotorannya Mas Bro. Oke. Aduh, bentar Mas Bro. Lalu nggak punya tripod. Jadi ya mohon maaf ya Mas Bro. Agak goyang-goyang. Kotorannya kita bersihin. Ini saya dapat kemarin, sudah saya rawat itu, aduh, 2-3 harian ya Mas Bro. Burungnya, kita lihat kotorannya belum mau makan pur, masih proses Mas Bro. Gak apa-apa, kalau belum terocokan ini mudah dia Mas Bro untuk makan pur dia. Oke Mas Bro, bentar Mas Bro, saya ambil makanannya dulu. Kita semprot-semprot ya Mas Bro. Semprot ini fungsinya untuk dia lebih tenang, agar lebih tenang, sama dia bisa lebih kenal sama kita Mas Bro. Fungsinya segitu Mas Bro, biar dia tidak gampang takut kalau ya kita kan. Tidak enak juga Mas Bro dirawat lama-lama tapi dia masih takut. Ada yang ngasih makan kita ya toh. Oke, udah lumayan agak basah. Oke, bisa kita kasih buah pisang yang potongan kecil ya Mas Bro, biar dia cepet makan pur ya Mas Bro. Ini Mas Bro, kita kasih makanannya, kita nggak usah kasih pisang di gantungan itu tadi, kita langsung kasih makanan pisang di purnya biar dia cepet prosesnya untuk makan pur ya teman-teman. Agak susah. Oke, beres, rapin
Ya, kita gantung ke atas mas bro. Sekarang kita bersihin yang satunya nih mas bro. Oke. Nah kalau ini sudah lama mas bro. Oke mas bro, harian perawatan harian burung terujukan saya yang baru beli sudah saya review. Besok kedepannya kalau sudah lumayan agak Cina, sudah gacor, saya review lagi mas bro. Oke mas bro, terus simak di channel YouTube Arti Maut, review manuk Tegalan. Salam sambat.